Liak ibu nana sengken, sengken luar biasa. Tepuk tangan untuk penabuh. Wayah. Né mara gumi wayah. Biasané dingin, né tumbén lah sepuluh ini. Sugra Pak Profesor Doktor Nyoman Kecot bagus. Sing bani ya, pemekel tuh sing bani tuh. Sehat. Merdeka. Bongkos ngaba rokok. Konden lah ngenjit bin. Adi duang bongkos ngaba man. Pis, pis. Memang pis, melandang. Kepala melandang pimpinannya. Tapi luar biasa, suksma. Akhirnya di tiang polih ngayah niki ring ajeng Ida Betara, kita kalau wénten karya sekali niki luar biasa. Tepuk tangan untuk kebersamaan kita sama-sama. Seinget dadi pragina mara penda man mriki riin sing nyamané I Dedi nelpon né, né paling makelo ngamprah pragina né. Patih. Sabar, Pak Prof. Nggih. Ada nak mesen pragina uling 6 bulan dini. Uling 6 bulan, Dedi nelpon. Ngap, ngap, ngayah, pucak buka kembar, pidan, bin 6 bulan. Wih, bin 6 bulan. Au nak rapat panitia, tanggal kuda? Tanggal 31 tiba-tiba bin 3 bulannya bin nelpon, ngap, ngap, tanggal 31, nah, nah, ingat, bin 2 bulannya bin nelpon, ngap, ngap, tanggal 31 bulan lalu, apa dana 20 hari lalu nelpon, sing ngidang ngubah tanggalnya. Tanggal kuda, tanggal 20 ngidang, sing ngidang, tanggal 20 ragu men, bagaimana? Tanggal 22-nya, nah, tanggal 22 dadi, tanggal 22, sing ngidang acara tu, mau isi acara apa? Tanggal 26-nya, nah, kanggo tanggal 26, harus jemak acara TV kadung betampi tu. Gua beli yang betako, malunan tu, masa gua ngigel misi mau betako jang jumah. Tapi astungkara, iring Ida Betara niki, sané mangkin galah luar biasa. Mari kita pertebal, mari kita pertajam semangat spiritual kita nyangka kawinan Ida Betara. Gumi Sakti né pura paling sugih di Pertamina malah. Ida Betara nu enak ke Pertamina. Circle K lah. Ih, lengkap. Dini kan majalan uling kaja, motoré ngesak ngering tangan, majalan pidiana motor. Dini motoré biasa turun kasta nyerot. Yang mau berpikir pecalangé, Pak. Kuling tanggung dajané jago. Proses itu banyak. Jaga musola, nggih. Dika parkir lampu siapina di muka di ajeng, di ajeng. Oh, ujang parkir sambil ngajeng gitu kan. Masih bisa bahasa halus tuh. Di ajeng, di ajeng. Terima kasih Bapak Jokowi sudah. Mriki, mriki, Pak, mriki. Nggih. Pak Profesor. Hormat, Pak Prof. Sing bani ning semakin besik. Ané lén asal sakti unya bani ning semakin besik. Sing 300 lah pasukan. Yén né nemin répot urusané. Makanya niki Profesor Doktor I Nyoman Kecot Subadra, guru besar ilmu alam gaib. Sing bani jani. Asal koné teka lo, ngap rokok. Oh, biasanya yén ada teka basi dia rokok, yén teka dia rokok, iraga sing bisa rokok, bang rokok. Pecang bangan gitu. Jok besupis, wah, saring canang gitu kada bakat dong. Pasti nak masang-masang penyemang pes, ada pes mau perintir gini. Lu demenin lah tipal, tapi ini hebat. Biar Nyoman gini, ajak motor nyambung, tiang lah panak cuma nyambung sing ajak motor. Boleh sambil main HP yo. Zaman jani kebanyakan orang kita itu ajak komunikasi kéweh. Tapi akhirnya niki ciri-ciri itu semangat, panak-panak jangan cuma kéweh. Ngelah panak dua. Oh, hidup bang lampu nih. Pedang, oh, nak pedang yang ngigel tuh, mana ngigel? Nah, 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 suluhin muancengé pangenan gitu kok. Nah, gitu kok. Nah, nah, senter bungut yang ini. Baik, Pak. Jualan, jual. Mak, Mak, jangan sana, Mak. Kena stroke deh kamu. Wah, mana? Wah, mana? Wah, mana? Lampunya mana? Mana, mana terus? Rawe punang. Ini yang di tengah-tengah. Pantang kabelné. Nah, ini, ini, ini. Bapak ngenah, bungut cangé pang ngenah. Benah, apa ngenah? Ini raga negak di samping kuburan misi andus ini. Aduh, aduh, aduh. Pak Prof, Pak Prof. Dia mari rajin Nyoman ke salon tuh. Rajin ke salon yang mandi lumpur. Nah, mandi susu yang mandi lumpur. Oke nih, toko gitu. Bila nunggu nemu ugan tahun baru aja ngigel di Blagio, mercon gitu. Meledak, pluk gitu, makanya selem gitu tadi nih. Oleh. Tuh, gitu. Makanya iya, nyambung aja motor, iya panah jangis, motor sing nyambung. Mengikira zaman jadi generasi Z, beda generasi milenial. Jadi generasi Z disebut dengan Gen Z, generasi Z. Ngorta sing karuan aja ngorta deh, gitu. Nak toleh ke kumode. Mesaur sing, panak jadi panak sampi asli. Asli nih kau. Tapi mawinan karena pidan ugun melahirkan méméné hepatitis, hepatitis A, kena sakit kuning. Ngomong begini dokternya ngomong, "Ngap, Ngap, jangan dikasih ASI anaknya ya, jangan kasih ASI, kasih susu saja." Berpaling dia ke supermarket, mana susu saja sih ada. Mana ada susu bendera. Nggak ada susu saja, Dok. Susu apa tadi, Bang? Susu sapi, Bang. Nah, jadi bu kelik terus sapi. Ajak motor itu, gua makan deh. Sapi tuh. Makanya kéweh ajak ke pura tangkil, ajak ke Pura Dalem, nepuk patung Rangda, patung apa itu, Pak? Rangda. Kok ngelik dia? Dia mungkin ada masalah di keluarga, katanya. Nggak bisa ya patung Rangdanya diganti sama Doraemon. Soleh-soleh panaknya. Makanya raga niki perlu menjaga adat budaya, menjaga generasi muda. Kéngkén caranya, mari kita tanamkan melalui seni-seni yang ada, kita pasti akan menjadi generasi yang bermanfaat. Ajahin menggambar, ajahin ngigel, ajahin magending. Tuh, kéto nak pidan. Makanya pidan ugan cenik iraga bangun asi mapakpak. Pidan jani kéto aku gigi. Yén pidan sing ketelun dak dong isi mesikat. Dakin gigi dadi basa gedé. A, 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 kéto apa jenenge? A, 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 a. Jangan. Coba jani panake kéto. A, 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 amah, Pak. Karena paas nika berpengaruh besar. Makanya pidan jeneng anak, anak pada cenik-cenik niki, ulung meledak kalau bisa berjalan tak, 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 tuh, ulung, dia bawa ke puskesmas, colekin paas. Paas colekin. Dia nyidang, aliang bunga, pakpak bungane, bisi mantra, ong cicing nyongkok diwah. Cicing nyongkok diwah, boleh di sini, saketuh, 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 tempel, sing besar. Di besar sing sakit. Mantra nak buat pidan. Makanya pang paas. Dia jelema cicing boh. Makanya jani nak soleh-soleh gumine. Jani nak ngelah cicing melenan, ya nak ngelah cicing pidan. Ya nak pidan ngelah cicing, cicingne ubuh, ongkone nyaga, ya pules di kamare. Jani ya balik, cicinge makandang, ya melebang. Lo dumah jange Pak De Tongos ada papat lah cicing gede-gede. Cicingne ngamah ati dengan kilo. Besi-besi. Awai dengan kilo, dengan kilo. Kali yang minggu udah ngamah ati, ya kanggoang pindah. Ada kan Pak De, pindah ke bang cicing. Wah, bulune. Oh, bener, Pak De lengar, pindah ngamah Pak De. Boleh koplar nasne. Cicingne gembrong, iya koplar tuh. Iya ngamah pindahnge tuh. Soleh-soleh jadi. Boleh cicingne madan I Prengki, panakne blotong. Yen pidan nak ngubuh cicing nika, nak ngubuh cicing nika, ngoyong di muka umah. Di muka umah ya. Sing metegul, jadi sing metegul karena pas galak di muka umah. Asal ada nak tegul, uling di kamar kena beningang tamu apa timpal, apa bos nih, apa musuh, uli kongkongan cicing. Yen ada tamu cicing ngongkong kan. Tamu. Yen ada nak betawangan lain. Timpal. Mau cicing nih. Yen ada nak ngirim penyakit, ada bebai, ada desti, ada bepasangan, sandikala cicing ibu. Cetik desti bebai sandikala. Yén tengah peteng cicingé keraung-keraung, nak muruk meliak. Asal ada nak muruk meliak, uli jam 10.30 cicingé keraung-keraung, kadi jam 2.30 muruk meliak. Tapi yakin ini muruk meliak, kisut liak. Dingin dibaca. CCTV liu. Yén di umah jangé dadong, jangé orin jang muruk meliak dong, sing bani. Engkén men sétra misi pintu gerbang jani. Itu muruk meliak dadi kuluk kunci nas. Yén ada nak muruk meliak di pempatan, yén jani muruk meliak di pempatan sing mungkin lampu merah isi. Mungkin ngereh ini keplit, keplit lampu ini mesti yo kiri-kiri. Bercanda. Yén ada nak muruk meliak, cicingé lén munyiné. Nak muruk meliak, asal ada nak mati liwat lén munyiné. Bangka kok. Kéwala yén ada cicing ngongkok. Tetampling motor. Ada nak ngaboin mes, wah, cicing liwat. Cicing tampling emek. Adinya cicing, cang. Ci milu gedé, ci. Tiang perkenalkan iki penabuh di tiangé. Apa dah sangaré? Sing ru, orang baru. Apa dah? Madu Lingga. Madu adalah manis, lingga adalah menara. Menara yang begitu menjadi cahaya yang memberikan sebuah Madu Lingga. Ini pemain keyboard yang kenalkan namanya Wiwit Setiawan. Ki pemain keyboard yang ini uling di Banyuwangi, Jawa Timur. Asli Hindu Alas Purwo, bapané mangku tapi sampun almarhum. Ragané calon mangku tapi mangkin sampun ngoyong di Karangasem, duda. Sira menawi semeton niki kayun ngelah kurenan bagus niki. Kéwala kanggoang niki nak barang bekas. Tapi masih lumayan nih, bagus goyangannya. Tapi kanggoang nak di Jawa, ampun pangpan masunat, ampun bawa barang. Kayak niki maksudnya ben pok asah kok. Ayo sekarang nih, pekidiang ibu di lima. Saya ke dalam saya cino. Nah, dalam sekarang nih, opo ada kurenan sing lah daripada cing ngudag sebirit terus. Nama ngudag sebirit? Muncul. Men daripada ada, dia jadi muda, dia jadi muda. Ujung, ujung. Gitu. Ayo, muda, muda. Tadi kedidian, kudu kayak motor nih. Wih, hebat dekorasi, hebat. Saya nak mesangih rasanya. Si gelangsa, gitu. Ini mulu-mulu kreatif-kreatif nih. Mulu kreatif, ke dini bocah nak gelem nih, bubuh, Pak. Si bubuh, begitu B ini gedé, jepuk mau pak-pak tulang. Tas keles panggal penginjak-injak. Tapi sing luar biasa, suksma. Penerimaan yang luar biasa, penyangga luar biasa, pokoknya top. Sebenarnya jangan dibaca ini mulai nyanyi hotel dilakukan bel. Ada, Pak? Pak Prof. Ih, megamel nah di pungut coba balik lu. Eh, ulang, ulang, ulang. Aduh, yang sabar ya, Bos. Bancel jadi duri. Odet, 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 odet. Pelih, megamel, pelih. Ini boleh janji sekarang megamel. Mara yang promosi, pelih, ci belum. Oke, ini bersama Seko Tahu Madu Lio. Eh, bocok, konden. Kebatinan. Eh, pesu, Jok. Bangsat, woi. Sunat cang bin. Aduh, gila. Hah, aneh banget. Iya. Dini mara luar biasa. Tumbén tiang maan ngadeg raya. Dini di gumi Hapuné. Pacung luar biasa. Mih. Pacung, pacung. Moné tumbén titiang manik Pura Déwa Ratu linggah nih. Memangnya cara jumah ci di Gianyar cupit-cupit. Ini pura sugih. Pura linggah, WC pepitu waduh. Kalau nyang mangsit. Isi tulisan tidak boleh pakai alas kaki. Yén do cang celep, enceh makembangan. Kékéné sing nganggo alas kaki. Tapi ini ané WC nganggo sekelod, nganggo pintu gebyok. Ece. Ah, ini mau tutup, tutup, gebyok. Tapi luar biasa, akhirnya maan ngadeg raya ini, cek demen cek tinggal main, ah. Jelas demen. Tadi gitu. Mau bayar tuh. Ci saklek bangkel, ci cangé gitu, ci pinjam mikir, ci. Cang sing ngidih pis ini, cang ngomong. Oh, ini baru hebat. Cang ngomong ya, jadi timpal kita ngurus jadwal. Oh, oh. Nah, cang bang masih ngidih gedé lah kayak tuan. Oh, ini ci macam-macam daerah Pacung, daerah luar biasa. Ida Betara dini luar biasa sugih nih. Ayo, Bang. Pertamina madué, dealer Yamaha madué. Dini masih bendésa, selain dari bendésa, dari karyawan. Iya. Ada nih. Hah? Ada nih tuh. Oh, ada nih. Sing dadi karyawan ada nih. Ada. Oh, lo, lo, ini kategori yo. Bendésa ini kan dadi karyawan. Ini kan ada bendésa tato nih, macam. Oh. Kau yang macam-macam, udah macam-macam lu. Di pecalang sigap-sigap, ini kan di rumah, ya. Pecalang sekala. Weh, orang ini begini, Pak, yang begini, weh, begini, begini, pinggir mau, aduh, begini, Pak, begini, Pak. Terus, terus, mundur, mundur. Nih, maju, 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 maju. Bertepuk ada anu, penyor, maju, maju, keblak. Kena, Pak, sedikit, sedikit. Au, Pak, sedikit, ya, punya mobilnya. Si blok parkir. Tadi blok. Ngampung motor zaman jani ada sih. Terus, terus, komisi cerung motor jani tak komisi sensor. Sensor lagi. Tit, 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 tit. Ada mundur, tit, tit, tit. Ternyata ulung caci. Karena sing ada halangan di belakang, di got. Lihat dia bunyi ini. Dut, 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 dut. Tapi hebat ini pemuda. Woi, kreativitas luar biasa. Ini kelas, kelas dulu. Kelas, kelas dulu. Hah? Wah, ya, aku kukis kelas ini. Sing, oh, sampun bos seragam nih. Maksudnya sing kayak gini? Sing, timpal. Ya, sing seragam pembeli aja nggak sampun. Sing ada, ada mana produksi sampun, Pak, di pada selesai. Duh, gitu kena usaha tuh, gitu. Wah, ini sekegong dua jenis nih. Ini sekegong, ini lingsir-lingsiran. Oh. Ini muda-muda. Ini duda-duda. Udah gituan. Nih, oh. Semester duda jadi, guys? Jadi macam-macam dosen Unhi, coy. Oh, kan raga nih, ini PKB rugi tuh. Borin cang dana bedik. Itu cang, dana bedik, kita pules aja kok cuma. Oke, Wana semangat berkreativitas. Ini luar biasa. Ada baru takon, gambar nih bobor di jam. Coba kena apa takon, Kin? Ini seni, ini. Keren, keren, baju ini putih-putih, sudah pegawai Indomaret, tepuk tangan. Nah, ke pulau dia lagi baju selam, tau, Kin. Ini agak luar biasa, ini di Pacung nih luar biasa. Kan ini jam bersama depan Rejang Rendeng. Wih, ibu-ibu ngigel Rejang Rendeng, cang demen mau paling licin ke kerteng itu. Wah, nyenyong, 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 nyenyong. Cang, cepluk, cepluk, cepluk. Cang sing tuh demen cang. Seka Sandi. Jani mangké. Kanti belo ampli. Cang tuh demenin cang. Sih, tuh Gending dong. Inggih. Iya, mangke. Ci sing bisa. Nah, sané mangké. Ci sing bisa. Cuma cang ada pas ke sandi gitu. Ini kan luwung bunyiné kan? Bunyiné luwung, demen cang kenapa? Los. Los, becik. Mula melah fitrah yang bagus. Cuma cang ada suka santi, baru nggih suka santi. Baik kan? Pas pada cang ke rumah sakit. Oh, gelem benar. Gelem ke rumah sakit kan mulai ke jumah kan paman sirap gitu, mulai kangin ke corong lah rumah. Bang, kenapa yatnya? Masalahnya percis cerak-cerak ngabo bias menék di pacung. Maksudnya kan? Titiang tambah. Kipang cang corong, kipang kajong, dajahné kipang kelod. Beda kulit doni kipang kangin, gedeg bané, gedeg cang kabel. Nah, Darma Santi, nah, naik kedamaian, damai, santi damai. Damai, utang jelek, duduk di luwung. Makanya suka santi jumah bubar. Tadi bubar. Ke pesantian sandal jelek, utangnya sandalnya sandal di luwung salu gitu. Utang jelek untuk luwung. Tapi ini kan luar biasa. Luar biasa. Ijo cibin ngalih méh penonton Déwa Ratu wantil ini gedé aja. Kemudian ngidang nyujuk wantil gedé kéné, kemudian ngidang naik puruk gedé kéné. Karena apa? Persatuan masyarakat dan pemimpin luar biasa. Né mangga Ida Betara né nampak-nampak dungo kayangné tiga kabupaten. Tiga kabupaten. Wah, Bangli. Bangli mai? Mai. Oh, ijo, Ben. Badung. Badung mai. Tabanan. Buleleng. Komandannya tuh kecok. Milu, milu. Tapi dini tinggal aja bajang-bajang jegég-jegég yo. Ini boleh jang-jang malah. Wow. Hai, namanya siapa? Ini suka santai cang ini. Oh, ini bapak yang tadi. Sukses, Wayan, sehat. Ye, bos yang itu. Nih, bajang-bajang dikit-dikit. Jadi itu ibu-ibu, betul. Ibu-ibu keluarga besar. Udah liu. Saya ada liu. Iya. Saya ada berat. Ini samping sako tuh konyang muluk-muluk. Yén tuh man ngentut lé bunyiné. Engkung, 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 engkung. Tapi dia ngalih kurangné kéto, Bu. Kéto. Dia, Bu, kecewa kalau orang dia mokoh, nah. Adi. Dia ngalih kurangné mokoh. Semakin nak mokoh tuh nak luh sugih. Adi sugih. Karena jitné gedé. Asal nak luh jitné gedé pasti kuat ngentut. Asal nak luh kuat ngentut, nak luh sugih sing kuat ngentut. Isi, isi. Apa nih? Kesugihan. Apa? Entut. Cicit. Mun nak cing orang kesugihan tuh. Makanya kita tapi adi diingat cang cing mah ya kan kok nih. Aduh, cang inguh. Nih, kalau tepuk ibu-ibu dini, jedemen cang jegég-jegég, renguh apa pasti ke rabin nih. Coba kurang cang. Ijo kurang cing jeneng dia blonot. Eh, sing Cing dia sayang, sing cang kurang nih, Cing. Iki, ijo cing sayang cang kurang nih. Iya, cing aja. Jadi aja kurang apa sing? Sing. Ngajak cang di mobil ya, cang. Tadi sing aja cing duun. Ya, bubuk. Eh, bubuk. Busan aja jalan-jalan. Iya, jadi. Iya, di Secret Garden. Tapi kamu jadi? Iya, cang itu mulai jam 4 itu di Joger. Benar, dagang di Joger. Di Joger. Baju liur itu. Mau gelut cang di Joger. Ah, romantis sih ya. Sing. Sayang, sing. Cinta. Sing. Benar ini gelut. Cinta lepan mau genep beli tuh. Itu sih cang kurang demit sih tuh. Lagi suntik vitamin C. Banyak, Nay. Aja-aja ke sablon. Sablon. Salon. Salon, olehnya ke dokter kecantikan gitu. Suntik, upang dasa mau suntik. Wih, putih saja, kan? Apa putih saja? Dia aja mau suntik, hidungnya putih. Maksudnya? Jadi mau cerita tamu, kurang jangan. Kamu ingat? Cerita bule. Bule apa? Bulenan. Badan ini kurang sih, mau mulai gede. Apa? Ijo. Ijo. Ijo blok. Cuman kurang sih, ya. Iya, kurang aja sih, jangan kurang sih. Yang kurang jangan nak rawa, kan cuman gitu, Bu. Iya. Ampura nggih, Bu, nggih, sané wénten riki ring pacung, tiang otak jelek, tiang niki, Bu. Iya. Tiang kurang, tiang jadi jam meyeng nggih, kayaknya jam mantan, jam bener, ya, Bu. Jadi, iya, kan? Men zaman pidan, melihat ke zaman janingan. Iya. Iya, zaman pidan, ya, lingsir-lingsir, rakyat ibu, dia nak ngatur rencana, ke kanggo apa dirain-rain, nih. Oh, yang Jumaci nak ngatur rencana dirain. Dirain, nih. Yén Jumacan ngaturang canang di Plinggih. Yén di lain bisa ulung canang. Maksudné rahina nih. Oke. Rerainan, rerainan. Nah, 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 sabar nak Ciro. Aduh, canang di rerainan, kenapa nang aduh canang di rerainan, Pak Galuh nang ingat kan. Inggih. Panah gini, meh, nang dia aduh canang. Kajang kuliah jadi, bagus. Kemudian ada nyanan purnama jadi Gus Alung ingetan. Jadi sini molas lembang kan. Oh. Molas lembang kan kan. Ngalih rait ke rait ke molas lembang kan. Paman don makepitan, paman bunga makepitan. Angkala zaman pidan sing ruwet nang mayatnya. Begitu. Itu adané naimittika karma puja. Apa adané? Naimittika karma puja. Sewaktu-waktu. Mayatnya sewaktu-waktu kan. Iya, jadi. Iya, jadi kurang jangan gara-gara Covid, sing mengelah gaé. Tiap hari ngatur canang. Dadi, apa? Wong to, to adané nitya karma puja. Beli canang. Kadang beli, kadang setiap hari itu kan. Ceper kan beli jeruk kurang cang ceper ya. Ini dia beli ceper yang mudah. Ini di luar di apa di Luwus. Ada ceper mudah? Ada di bingkil dangin jalan. Ada ke bingkil ya? Itu jangan bosan di sini melayani tinggi dan ceper murah. Jesik ceper, ceper. Oh, ceper. Makanya tiap hari kayak anu, tiap hari ada canang dadi dadi tiap karma puja. Jadi sangat luwung tapi pang mayatnya pang tulus. Tulus ya. Ini jadi mayat ini gini. Apa masalah? Mengkurat ya bidang dan kopi dan ngelah gaé. Jadi napa ngelah gaé? Sing dia mah ngatur canang. Mémé aja boleh no. Mé, mé ngatur canang nah, mé nah. Mesaut mémé aja. Nagih. Apa nagih? Mesaut orang nah kalau nengke. Iya. Nah, jangan orang. Wis, coba berpikir, jani pada perang dunia kedua, coba berpikir, imuh, cak, menjelek, kurang jaga kamar, mémé aja ngatur canang jadi kesangka. Oh. Kéné ku menjabat. Oh, mémé aja tuh. Ini kan dia. Kadén cang mata gedé. Eh, lu cicing. Mémé aja lah sakit. Apa dong? Asam urat. Oh, sasam urat. Apa? Sasam urat. Asam urat. Sarap susah. Asam urat. Aduh. Jalan begini ke sana. Mau ngapa canang? Ya nang ayam jadi jam bidang beli ya kan. Iya. Jadi nang ayam yuna mau mantro. Maksudnya? Om tamulah pangupakara guru paduka ya nama swaha. Kita mantra nih. Ya bidang. Ya bidang nggak usah. Iya, gitu. Lihat kok. Tuh, paduka Betara. Titiang atur rencana tadi, Rinjang Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka. Coba, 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 cang dadi Betara. Coba nah. Tuh, paduka Betara. Titiang atur rencana tadi, Rinjang Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara. Ledang. Kengken tuh. Minggu ke mémén cika merajan stroke Betara cik. Bila ngatur canang ya pas ngatur ngayap gini, cekuran kan ke uling kamar. Cang dadi kuran. Ah, coba, coba. Pura-pura. Tuh, paduka Betara, tiang atur canang sakit, Rinjang Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara. Ledang, Pakulun paduka Betara, ngicén kerayuan. Tuh, paduka Betara. Icén, becik titiang sareng sami. Ya pas si sampai mémé cang. Mekipong mémé cang. Seret. Lima nang ayam. Sambil ngayap. Ah. Mantra. Mantra. Tuh, Pakulun. Meli nang segitu seno. Iya. Fulon, boy. Cang dua-dua kenuang nih. Ambil yang ayam. Ah, lihat cang berdua, cang misi gelem, cang orang yang ngadon canang. Hidup nying mata cang paingal bangkau. Aluh ti hidup nying makuran mai. Kuring nying ke anu alis ibat bensin. Beli tembok nying bungut ibat listrik. Apa orang nying bagi lemau? Cek medal ke dari yang dulu. Iya. Mau bawa saya itu. Iya. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara di Tugun Karangé medal. Iya. Bes ponga. Bes wani. Lah cang nolih. Medal Betara di taksu. Iya. Bercanda. Bungut dia. Makanya kita boleh kita beriatnya, tapi dalam artian kengken. Jangan terlalu memaksakan. Sesuaikan kemampuan. Yang penting ikhlas. Ayo. Kucing. Sira nglebak kucing iki. Eh, nyén sing urip pesu? Nyén sing urip pesu? Si Uyut di makan dong. Uyut ini ya? Apa masalahnya? Sing sing nyén urip pesu. Angkat, angkat deh. Ane bensin. Eh, tuh, Mek, tuh, Mek, udah, udah, Mek, udah, udah. Jason. Di muka, Mek, Mek, Ci, Mek, udah, udah. Cing, cing, cing. Iki son. Cing. Wah. Cing, bon, nih. Ini aku nih. Mik dua, Mik, mik dua. Mik dua, mik dua. Bang Pedong. Bit, bit, bit. Bit, angkat, bit. Hah? Bit, ah, good. Thank you very much. Kulitmu memang hitam melekat. Bo. Oh, Nona, Bo. Eh, cing urip pesu. Sing, sing, sing. Ini jam kan belakang. Hah? Di belakang jam itu. Di duri ini, ya. Benar belakang ini, Bo, ini. Itu, Mas, itu, Mas, ini dah. Ah, ini. Ini apa, ini? Bener, inggih. Di belakang kan yang begini. Inggih, inggih. Eh, kéngkén kéné, ah. Kan cang di belakang. Bener, inggih. Kan cang sing matakon. Kéné, kéné, ah. Tidak. Kan sebenarnya ci normal, nih. Eh, iya. Eh, sana dulu, nah. Eh, kan di duri cang di dini. Eh, di belakang, kan. Bener, ci di belakang, inggih. Ini sebenarnya kan ini. Kencot lah murid. Inggih. Ternyata di belakang tuh duri, ci. Paman aja muridnya, Paman. Bangsat, ci, semua. Apa keluar-keluar? Eh, sing cang gelur-gelur, cang sing ada sing ibu, ci. Ada. Cang ada sing ibu, ci. Udah ibu, ci, cang. Cang mana ya? Bapak. Cang sing ada ngibuan, ngibuan. Bapak, bapak. Saya tidak ngomong, nah. Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan luhkan saya, saya wani tuli. Cing, cing. Lok, ci. Liak, ci. Celuluk, ci. Saya tidak ngomong, kurang apa, ci, dulu bubuh, liak, ci, loh. Bubuh, sudah lima, eh, sudah lima kali. Ini maksudnya. Enggak. Léklék ci pesu. Ada sing léklék, usaha ada di belakang léklék bubuh. Saya ada léklék su. Yes, gitu. Kan di belakang. Cek, duri, duri. Ci ngajak. Eh, lah apa hati ni? Tinggal apa? Nih, ada sekegong nih. Ya, ini ada sekegong. Di seni kali yo. Ini ada gamelan, itu ada gamelan. Ini ada lah ini rumah seni. Di Pancong ni konyak nang awak seni di awak ke banci. Masa cingkir? Sekegong, gudang sekegong ada di ni. Oh, sik, sik, dua dulu. Oh. Eh, sekegong Windu Kumara. Windu Kumara. Sekegong Sancaya. Windu. Apa Sancaya? Madulingga. Disingkat maling. Wah, men daripada disingkat ML. Apa? Masa ML? Men daripada, nih, tekan daripada ML singkat. Apa ada ML? Madulingga. Awak, ci. Manjus melalung aja. ML, manjus melalung. Melalung ini dia apa, ci? ML, manjus melalung. Iya, dia jalan, ci. Manjus melalung. Hah? Ada, ada sing melalung. Di kolam renang kan ada, nyak kan ada, sing melalung. Melalung, bro. Jadi dia melalung. Ya, boleh, boleh. Iya. Ya, nak manjus tuh sing melalung. Manjus tuh belus. Sing. Iya, kena iya, ora belus. Ya, nak manjus apa, Bro? Hah? Manjus apa, Bro? Tergantung. Sing ada manjus menggantung. Ya mati, ya menggantung, mati. Sing manjus ada. Ada. Tadi kuat aja tadi ini padahal kan orang ngigal nih. Ada masalah. Aku hubung meja manjus. Sing apa hubung nih ML bisa? Ini ada sekegongnya Madulingga. Singkat. ML. Manjus melo. Yo, yo, Pak kenal, yo, Pak nganggo, gitu. Nah, kene nah, sesama sivitas akademika, prakatang gitu. Oh, saya perlu sing ada, bukan ada praktik, ada metode lain. Cuma pasti itu, manjus itu melalung. Coba. Yang kayak dulu apa sih? Sing, sing, sing. Nah, yang bisa dulu sih, kengkeng. Yén jaman bidan namanya ibu-ibu takon dén manjus di tukad di laba, Bu, nggih. Dén, Bu, melalung, Bu. Pasti yang gambar, nggih, Bu, nggih. Sing, Bu, yé. Manjus mau kamen, kan cara bangké mau kamen di YouTube. Manjus aku yé. Eh, kalau mati. Hah? Jadi, Mas, ring sekegong maling. Manjus melalung. Manjus siapa, nih? Pembersih. Eh, lah, jangan. Nih, ini bersih, nih. Seneng. Oh, naik ke petani stroberi. Stroberi. Ada kol. Ada semoga. Apa semoga? Bunga ci semoga. Suwun. Oh, lupa mau. Yang enak sih. Aduh, di pajak itu. Oke. Serandang, srengdeng, serandang, srengdeng, akhirnya teka keluarganya genep ya. Beh, sugih. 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 Apa beliang? Wadah, lembu. Kita nak mendoakan teman biar cepat dibelikan wadah. Mun saja ci mara monto bes randang, srengdeng ci, ci main ci mulai apa mobil? Apa ci mau lengah ya? Inggih. Ini anu beli jero karyawan ya. Beli jero karyawan itu maksudnya? Bendesa ini karyawan. Kenapa, Bu? Beli jero, bendesa karyawan kita kan. Bendesa ini kok dadi karyawan. Cangnya sing nyambat tulah cangnya. Saya nyambat masalah ini. Ingat itu ya di pura. Ucap kacau ini. Ucap. Apa? Ucap kacau. Jakmar. Ucap kacau masih. Baju. Kan bener kan? Nah, cang. Pura pucak pacung kembar. Pura pucak kembar pacung. Pura pucak kembar pacung, Kecamatan Batu Titi, Kabupaten Bedugul. Kabupaten Tabanan, Bu. Tabanan, eh? Tabanan. Wah. Wah, ini maksudnya. Ada Cibadong lah nih. Iya, ngomong gitu. Inggih. Ida ngelangit, eh. Inggih. Sangkalana danu beratan, eh. Inggih. Oh, kata madan, tanpa ujang mengwi, anu ngelah, ngwidang, ai. Ida. Nyén. Ida. Nyén. Oh, Ida. Nyén, nyén. Idos. Ida. Oh, makanya kok susah. Makanya kenapa? Liu ada pucak di, ada ini. Kenapa? Ya, karena Oh. Pucak apa kan ada? Ada pucak apa? Pucak kembar. Nggih. Padang Dawa. Pucak Padang Dawa. Nggih. Pucak Sari. Nggih. Pucak ujung Budi Pujaman. Apa? Apa kan aci, aci ini? Pucak apa? Apa? Pucak Adeng. Eh, pucak cemara. Apa, apa? Di pohon pucak cemara. Burung kutil, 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 kutil. Kasetnya mau delete. Saya pucak apa aja, ada pucak apa? Pucak Adeng. Pucak. Pucak Adeng. Pucak Adeng. Pucak Bok. Pucak Bok. Pucak Kau. Pucak Kau. Pucak Geni. Pucak Geni. Wih, konyang kawan ci pura kan? Wah, ci eno, berbeda di pura-pura tu baju rumah aja cang sangkap. Wah, ngomong ci. Wah, kawan pura bener, Bu. Rong telu ya mo. Oke lah, nih. Sing dia muspin. Sing gitu. Nak mau mantul langsung. Iya. Wong, wong, wong. Ci boleh ngaji, coba lo nih. Weh, Cang, terus terang, Bang, enak, aku sibuk sakit, Bang. Inggih. Inggih. Di lampu merah. Apa ada yang jalan aku? Jalan Raya Bedugul. Luwes, luwes. Jalan Raya Mengwidani. Ini jalan yang ada berempat, Bang. Semut. Jalan Udayana. Ah, sini jalan. Sange. Sini, sini, ada lampu merah, jalan. Jalan aspal. Oh, jalan aspal. Inggih. Oh, iya, iya. Macam apa sepeda motor, Bang? Ah. Oh, motor, Ci. Apa motor? Sila motor. Oh, apa ini? Motor apa? Motor timbang bapak, ya. Apa timbang bapak? Eme, eme, eme. Eme. Ini, ini. Eme. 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 Tahu cepet. Eme. Ini lah motornya. Oh, nak iya nggak motor. Si mau beli eme. Oh. Yang mau beli masih motor baru Yamaha, San. Apa beli, Ji? Beli Pasio baru enam kuang dulu. Ada bisa kuat? Pasio. Pasio. Kalau teknologi hybrid. Iya dong. Bagasi ini gedé. Pengenjangan ini mesti lebar. Mesti lebar. Udah. Ini cepat, biasa wayang orang dong. Cepat tarik itu. Tarik, cepat. Dan méci cepat tarik. Oh, cepat, cepat. Bisa, cepat, beli jalan aspal tuh. Iya. Orang salib, Cang. Lebar. Orang salib, Cang. Lebar. Orang salib, Cang. Nguyuh malu. Ya. Duduk lé motor ki. Loh. Tadi kita nyalip. Parkir sejalan mobil itu. Mobil parkir. Wih, isi, isi, isi. Iya, kena, iya. Tadi yuk. Iya, nak metek motor itu. Cepat, lén. Cepat, ya. Ini ci pasti aja cepat. Cepat, cepat tarik ya. Masa? Oh, 4 bulan semuanya cepat tarik. Iya, tarik. Dealer, Ben. Kamu ndak bayar 4 bulan, saya tarik. Cepat, cepat. Cik, bidan tadi bisa ke Yamaha jadi ini. Bidan ini motor ki. Motor lama tuh, produk lama tuh. Oh, ini kan. Motor produk lain tuh bidan yang beli. Ini saya mati-mati motor saya. Oh, kijang lagi ngigel mati. Bukan ngigel di apa namanya? Lor itu di daerah Luwus. Hah? Begitu mati nanan motor. Benar di jauh motor si mati? Di lor Luwus di tongos di telah tuh. Coba lagi setelah ini jauh. Di tangki ya. Sing maksud caci kan ngigel di Luwus. Di Luwus. Kan nanan motor kan, nanan. Kan boleh ngijel di nanan. Di samping. Bisa di jauh. Maksudnya motor si mati itu di jauh mati. Itu lornya tongos di telah. Tahu tuh lor lagi setelah itu di jauh. Di tangki lagi setelah. Sing, kan nanan motor. Nah. Kan boleh ngijel. Di samping, nanan, di belakang nyokok gitu. Bengkung san. Motornya kan? Mati motor cang. Bisa mati? Itu mau dengan setelah. Bisa nanan? Di samping. Bisa mati motornya? Itu mau dengan setelah. Bisa dengan setelah? Di tangki ya. Berarti motor ci mencelak lalu ke tangki, orang mati itu. Motor nyambung mati hidup. Mati. Oh, sudah kok. Aja udah melengah. Wah, betul. Ih. Apa? Ini lihat ukuran. Hah? Jegeg, jegeg, jegeg. Saja no, Ci. Sing ada jelek-jelek, saja jegeg, jegeg. Aduh, ini tuh tinggal gitu. Isi mesemir ben bom. Mesemir. Apa? Ke bandara lo? Apa ke bandara? Kuban. Kuban. Ih, suci aja, Ci. Suci enak. Perok deh ya. Bakal penginjam apa telah? Aduh. Oke, Pak. Bye, Pak. Lemah mawar gitu. Udah, oke, nah, lingsir. Udah, Yusuf, mangkin. Hah? Udah, ya, lingsir. Jelema matakon niki. Udah, Yusuf. 70. Kali ngidang. Masa sih? Bukan ya? Kali ngidang. Kali ngidang. Kuku, kuku, kuku. Yuk, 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 yuk. Mbok jero, mbok jero. Apa mbok jero? Mbok jero. Si mbok jero. Ya, ci kali kurang kali. Sugih sing lah, ya. Ada sugih. Sing. Berpendidikan. Hai. Ada langsing. Hai, hai, hai. Ada moko. Hai. Rak. Sing. Ada net. Hai, hai, hai. Ada enggak? Apa syarat khusus? Ada enggak? Cara negak itu boleh. Cara negak ada enggak, Le? Iya, nah, dong. Cokor mipet ya, Bang. Oh, cara nending kursi. Ah, bener. Kenapa harus, oh, ini apa, apa? Bener, oh. Kenapa sih harus sekali nending kursi ini melipat gitu, Cok? Tuh, madan tipe cewek properti. Properti itu apa? Pintar menjaga propertinya. Ini ada nak lu, cara ibu nih, ini, nih. Iya, iya. Lagi kena si goyang, goyang, goyang. Ah. Tuh, madan tipe cewek relatif. Relatif, eh? Rela untuk dinding. Pun ada nak lu nikah, kau nikah si Belanda. Oh, ada cewek nasionalis tuh. Tadi gitu? Pasti mungkin. Enggak. Di sini tempat lahir. Jenjang sing. Jadi liburan deh, enggak? Uling pejalan itu, Le. Oh, jalan deh, enggak? Ya, ada cewek pejalan kena seret, seret, seret. Oh, geser. Oh, dia jual. Dia jual. Itu. Buaya ngangsar. Siapa seneng, kan? Kos kén sandal. Jadi belah sana beli mandi ke pegat. Aja kén sandal kén bungut kos. Mana kén udah, Win? Ané cewek majalane adéng-adéng kibluk, kibluk adéng-adéng. Ada itu jual nih. Yang lamat, majalan yang lamat, ngemendet lamat. Mana kén, Win? Ané cewek majalan miring tuh jual. Ada itu. Stroke. Maksudnya? Jangan gitu. Si bos ruwet, si dadi sing doang nak lo dia. Eh, di pacung nih, ban kenapa? Ya. Jangan ci pernah meremehkan seorang wanita. Pria yang hebat. Terdapat wanita yang luar biasa. Makanya kalau mau hebat lagi, tambahlah beberapa wanita yang Eh, itu cicing, woi. Itu cuma kayak gitu. Cang kadung gedé ya kurang. Gedé ya. Gara-gara meli canang semengan ini. Jadi kajian Kliwon semengan jam tengah 6 buat ada ke peken. Buat ada gitu? Pak, ada ke peken, Pak, meli canang makin rainan, nah, ada ke peken. Apa tas gedé? Oh. Canang, buah, itu lagi beli. Apa kau beli? Buah, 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 beli buah. Cang ngoyong di mobil. Baik, ya. Beli buah, jemak buah begitu. Beli bungka, jemak buka celepak kertas. Canang, jemak. Jebule canangé moyang. Ji 10 tali, Mbok Dé. Wih, canang jenis-jenis kéné, aro bungané bunga mincir kéné, ada bunga pacak, aro warnané gedé-gedé kéné. Bang 5 tali, nah, aro masih manjek, bunga yang beli kéné. Kalau pun celepang. Eh, ci harus bang nawang karakter nak lu. Kenapa? Iya, nak lu tuh kan di sing maan metawang, bisa mencret 3 hari. Wih. Iya, maan metawang, bang atus gitu, kéné, yes, gitu. Terus sing masalahnya. Inggih. Canang ji 10 tali, tak ji 5 tali, kudusan tak ngomong. Ora nang ulane, nah. Nah, kudu di mobil duun. Inggih. Nyai sing ngrunguang kurenannya. Oh. Sing bisa ngajiang somahnya. Oh, inggih. Lek ati kurenan sengap, tawang, gitu. Oh, ini demen jadi. Dia nyet sing nawang sengap, jaga imin, nae. Jaga imin. Ora mula dia. Dia meli canang ji 10, metawan, dia metapa sugih, ya mula lacur, dia metapa lacur, ya mula sing. Nih, mana demen nih. Dia gelek-gelek ati. Ora. Kamu beli apa sih? Ah. Gua jelepang canang. Meli, Pak, bayar. Pik. Bayar ukurannya. Sekedar kalau ini sontok mas kita. Bayar 10 tali. Oh, lu. Nyai 10 tali maya nyajang masih sontok. Adi sontok sih nambah mayan ada setali. Bayar 15. Canangnya sih kuda. 10. Kuda bayar sih. 15. Tepuk tangan, bapak-bapak, ibu-ibu. Dia dadi nemu ini pakai ini, ini baru dia teman. Dermawan, canang di desa bayar ji 15, hebat, kita gelut ya kan? Ya gelut nanti setiap hari kurang si nyata macam Bali nyai meli canang metawan bayar 15. Oh. Bayar 15. Boleh gitu? Ini mau cuma bisik apa doang. Maksud sih gitu. Sing ini punya mak bisik. Benar punya mak bisik, bayar 15. Bayar 15. Boleh gitu? Mak bisik. Pelit bedanya ya. Bener nih dua hasil sih bayar bener nih. Bener sama. Kéné. Nih itu cuma canang kan dia aja malah. Canang kan bayar ji 15. 15 jadi dua, masih duduk tengah tadi nih. Bener. Beli dua hasil bayar. Oh, udah bayar? 15. 15. 15 tuh, Bro. Itu tengah. Itu tengah apa, Bro? 15. Aja canangé. Ji 10. Kan cukup bener. Udah bayar? 15. 15 tuh, Bro. Itu tengah. Itu tengah apa, Bro? 15. Makasih aja canangé. Ji 10. Kan cukup bener. Padahal boleh ya, di Coba, Cing. Udah bayar, Sa? 15. 15? Oh. 15 tuh, Bro. Itu tengah. Itu tengah apa, Bro? 15. Aja canangé. Ji 10. Kan cukup bener, tengah. Mau beli nih, Jo? Ya, tengah, kan, sih. Kan patuh ada beli, Jo. Mana jam orang? 15, dong, Bro. Itu tengah. Itu tengah. Pak Bro. 15. Aja canangé. Ji 10. Kan mau bener, ya? Itu beli nih. Beli nih, Jo. Yo, di mana sih, Jo? Cukup ya, bayar. Bayar. Jangan ada beli, lu. Ngaji, Pak. Tapi dia sing beli nak lo, kan? Nak lo tu berat dengan si nak lo. Mau balik misi ngempu. Aja. Déwa Ratu berarti manting iya. Benar. Nyakan iya, né mara iya. Allah. Né dua ibu né. Oke. Bapakné udah ngempu, ibuné mecil HP. Karena minjem neka jumah, ibuné bapakné mecil. Lah emansipasi ada itu. Makanya jadi nak dia nang empu nak jadi kena ci alo kena ci. Oh, nang empu nak jadi jadi kayak wah. Dia zaman bidan alung lung ni ni. Iya. Ure pakai deh. Dia negara dalam deh dia usul dia ci. Sing mesti nyang negara dalam. Mau jadi nak ni ni jadi urip mau mau. Oh. Deh, dia negara dalam deh dia usul dia deh. Kenapa bisa usul? Dari mana sumber usulnya? Kenapa dekat ini kok bisa usul? Wong mesti nyawa. Ini jadi berdua-dua mecil HP kan, ini dikasih. Oh, tuh, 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 tuh. Kok bisa mecil HP? Zaman bidan ada ibu nih, dua mulu-mulu, jangan disentuh HP-nya, nanti disetrum. Disetrum. Jadi nah ibu nih udah konde, uruk mama TikTok deh. Mama ceng bico, uruk nah deh nah. Apa panak cang nyumang itu? Jangan main HP, nanti matanya rusak. Sok suuzon kamu mang. Makané, panak cang jadi kéweh mulai pules, kan? Aduh, panak ibu-ibu ini mungkin ngerasa jam 11 nyang masaré. Aja. Mecel HP oleh jam dé, masaré dé mani ci masuk. Bapak né belum ngantuk. Mani ci masuk, ci ulah kan. Bapak né ngéngé sekali gitu, bio. Kadang pesan macam-macam sambat. Pulas. Gitu, bio. Wah, sing dadi itu. Itu pendidikan yang salah kepada anak. Oh, boleh dong. Kalau kamu keras kepada anak secara fisik maupun perkataan, Oh. itu akan menimbulkan sikap kerdil secara mental. Ini janji gitu. Yén cang oleh panak pules, taén sing keras gitu. Pules, taén sing gitu. Mai ke jalan nih. Buku jemak dé, melajah, pules ya. Iya. Tapi ayo, tenang. Mencoba aja dé, pules, belum ngantuk, Pak. Coba dé, melajah. Iya, Pak, gitu, pules. Asal oleh melajah, ya. Iya, cing, iki pada cing, ya. Oh, pada cang disiplin. Disiplin, ya. Kok gitu sing, ya. Iya. Jam 8 pules, jam 7 bangun, gitu. Dengar. Jam 7 pules, jam 8 bangunnya. Sing, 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 sing. Maksudnya? Jam 8 pules, jam 7 bangun. Jam cipele dong. Sing, sing, sing. Jam 8 apa? Jam 8 petang pules, jam 7 bangun, bangun. Oh, ya, itu benar. Disiplin dong. Oh, disiplin. Jam 8, jam 7 pules, jam 8 bangunnya. Pas 1 jam kan pulesnya. Orang jam kalau pules, apa jam? Oh, dengerin ya. Tapi kan buan masalah deh. Iya. Buan, iya. Jam 8 ya pules itu. Oh. Jam 11 bangun. Oh, malesan. Malesan dong. Tadi males, jam 11 petang, nih. Ih, ada bisa kedong. Sampai kejap bangun, kejap kekak langsung. Kejap, kejap, kenapa naik? Kejap, kejap. Kamu sama nih. Ya kan, jadi misi kebus, misi kejar-kejar, setiap badan mahal dong. Apa? Rumah sakit. Rumah sakit apa, Jo? Di puskesmas. Rumah beduduk, beduduk, beduduk. Kok kayak gitu caranya? Jangan, aduh, aduh, kayak gitu, gitu. Kejar, kejar, kejar. Begitu? Aduh, kejar, kejar. Mana, mana? Begitu, begitu. Kejar, kejar, kejar. Kok bebek, bebek. Bebek, bebek. Mana, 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 kejar, mana? Kejar, kejar. Wong, wong, wong. Iya. Sabar, kejar, sabar. Ih, halus sih kurang jadi. Halus, kurang, kurang. Perawat kurang jadi. Ay, biasa, biasa. Ibu rumah tangga. Mana, sabar, sabar. Tarik, sabar. Aduh, Pak. Ini, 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 aduh. Sok, sok, mana? Oh, ulun mana? Minyak KPU apa? KPU apa? Ada minyak urut tuh. GPU. KPU. KPU. Balsem apa? Bos, mana ada? Mana, Bos? Mana? Mana, mana, sabar, Pak. Hand body ya, Bos. Oh, hand body ya, Bos. Oh. Urut tuh mana, Ji? Urut tuh mana, Cang? 15 menit, ya. Mana gitu? Ah, urutnya berantas tuh. Ya, keluar mana? Oh, keluar, ya. Oh. Mana gitu? 12 saya. Aneh gelap, Nyi. Mana, Cang? Bener nih ngurut? Nih, nih. Aneh keluar? Nah, nih. Mana kita ada pulas? Cang. Yang ini. Agak bingung cang ngomong. Ané gelem nyén sebenarnya. Mana, eh? Mana ané ngurut? Ini, ini. Mana ané ngeluar? Mana, eh? Ané pules? Cang. Dia malu. Dia panak sini, Cen, nih. Oyan. Oyan, nih. Oyan, bohong. Cicak. Cicak tuh. Jani tugasnya aja cang menghibur. Dalam rangka? Wih, karya ini. Benar, nih. Iya. Ya, terus, Bos. Sing wah. Wah, sing karya semua kemarin itu sih. Pidan puncak karya ini niki? Mana di puncak kemarin? Tanggal 31. Oh. 31. Oh, ini. Hayang tanggal 20, tanggal 30 itu benar ada sami. Ah, ya, no, ada musik. Maksudnya? Itu macam. Cicil. Mangkin. Saya menghibur. Menghibur. Ini. Tumben, tumben, bro. Ah, tumben. Ini nak penyanyi liu. Sekarang masih begini. Nah, sekarang begini. Sebentar, saya sami. Begini. Begini, lagu pop. Wis. Bener ya lagunya. Penyanyi artis terkenal tuh. Penyanyi. Terkenal betul. Uli, Uli Beleng. Iya, tuh. DJ Maesa. Ay, ay, ay. DJ Maesa tahu lagu ini? Tahu aja. Ada yang kan? Ada empat yang udah sepi. Udah terus kita, udah di Jogja ada lakon. Nah, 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 tuh, tuh, ini sakit dah, sakit dah. Ada tawang, tawang, sakit. Ada ini, ini Beleng, tuh. Beleng, ini kan? Bagus jual itu. Bagus Wiranto. Oke, dah. Selem, selem, badeng. Badeng nih cara adem. Oh. Sik, sik, sik. Bagus jual itu. Judulnya apa? Selem, selem, Bang. Gending nih kan? Ada nginggil, beli ngipi, beli besisi. Ijo aja. Asal endingnya gitu. Iya lah gendingnya. Kecuali. Judulnya apa lagi? Salepan. Ini gendingnya. Ada ngiding, beli ngiding, gelek-gelek di sisi. Eh, bocor, sing bagus Juari. Apa dah? Gus Jodi. Hah? Judulnya sing salib-salib, apa? Salib di pengkolan. Yes. Ada ngiding, beli ngiding, gelek-gelek di sisi. Sing magending kedané. Apa? Ngentut kedané tuh. Bisa dong. Bisa apa? Seken? Bisa. Udah sama tangan, udah, oke. Wis seken bisa nih. Bisa. Terus ke Santi mana? Oh, boleh, Mas. Iya. Liwat intro, kan? Bungut, sepok bungut ya. Dingeh intro gedé. Lale, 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 lelo, lelo, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Oh, apa itu kan? Gampang. Oksigen. Apa oksigen? Jumur di sepok. Once again. Oksigen, kan si asma, kan si. Aja bang, si oksigen sih di Kayu Mas sih. Kayu Mas apa? Mau periksa. Puskesmas. Si Amah terus ya. Emosi. Ayo, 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 ayo. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Seperti temesel bungut ini. Tadi ini bungut sih pesan-pesan kan gitu. Dalam hati dah. Oh. Tek, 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 tek. Mulai. Mas, without melody only. Dor jani sunat cang mimpo. Hah? Engkén. Sida masalah, cuma intro kuwi, Mas. Kene, kene, kene. Engkén. Aku biar dulu, dulu, Cik. Kene, kene. Engkén. Awan guyub semetone dini, wangun yadnya atas dasar kebersamaan. Begitu. Memimpin kelawan rakyat, nyak anu madan pepacuk. Kan tuh nih, wong. Anu contoh kan sih. Maksudnya? Kene jadi aku punya barang-barang. Barang-barang ini. Si bayar satu, dibayar dua, cangkrek. Cang milu. Milu, gitu, Cik. Cang? Bayar satu, bayar dua, rep. Oh, berarti ci bayar satu, bayar dua, rep. Rep. Mas. Berarti ci bayar satu. Bayar satu. Cang bayar dua. Rep. Rep. Berarti bayar satu, Cik. Oh, bayar. Cang bayar dua, rep. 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 Ya! Sangat besar, kan? Nah. Nah, nah, cang bayar dua. Rep. Satuané pragat keluar. Lho, mangku. Lho, mangku tuh enak. Sira niki sira. Sira kabeh. Dan punapi, punapi. Apa sing punapi? Kejang kulkas tadi. Maksud tiangé nyén, nyén. Nyén kabeh. Betara niki. Betara niki. Nyaman tiang sokir wénten. Nih, beliau nih, beliau. Tadi aja saja, kenapa? Wih, jangan nih, Bayu Krisna ini. Bayu Krisna. Bayu KW. Bungut ci Bayu KW. Iya. Ari Kencana. Oh. Nah, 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 nah. Nah. Ada, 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 ada. Yo, siapa lah? Satu, dua. Hah? Dua langsung. Oh, jangan dua. Oh. Dua. Iya. Tarorariro. Dua. Tarorariro. Dua. Tarorariro. Dua. Tarorariro. Dua. Ini tulis semua, Cak. Ini luwung ibu bungut. Bungut ini jadi siap, keping, keping. Ngambek dua. Oh. Dua. Du, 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 du. Sing, sing, du, du, dua. Wah, pesak. Wah, pesak. Baby shark. Pesak. Ada ci mama céléng, ada ci. Sing bisa magending. WhatsApp. Jadi ini nana wak gending. WhatsApp. Nah, langsung, langsung, beda. Beda, beda. Dua, dua. Wah! Ibu, ibu dan mriki. Sira mriki. Aji. Aji. Dija ada kerauh dadi orin. Sing nawang cang spiritual tingkat tinggi. Maksudnya gitu? Papanya ulung kerauhan. Si jengeng-ngeng. Eh, bener, bener, bener. Mesti nawang. Ingin kan? Duh. Ayo, ayo, Mas. Dua, lo nyobe nyoba. Benang di song jauh. Betawa lo mai benang kekel. Ane marengan lakeran bon lebando. Kalah beliau. Kalah. Udah song jejak. Halusan deh. Beli tua tadi tukang nyambelé. Kawan gelap-gelap di sisin kalangan. Anak lén ning rasan jani. Jangan, jangan. Mimbo, bubuh, mimbo. Yén ané bisa-bisa gendingan, gendingnya minta wajib. Lena. Lena. Nyesel. Ada, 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 ada. Ada. Ada penyanyi udah seperti. Ini tuh. Wah, gending dong. Eh, ini ada Rai. Rai Ben Mani. Rai Penny no. Umur cén, cén. Ini kan. Sing kena bengorang apa? Nah, orang kan kena. Yén bos sing kena bengorang apa? Ini bengorang. Pertama beli jagung. Ah, kena mau ketak, kalau orang kamu sing ketak, nah. Ada mau. Ada. Gini sepat tatanan. Ada, Cén. Anak mobil. Ada, gini, gini. Waduh, beli katos, terus beli katos gitu. Kok nyanget-nyanget aja, cang bingung, Cén. Sing ada Rai Penny, cang 15 tahun kenal Rai Penny, dicari tahu itu. Yang gini nih. Waduh, beli katos, beli katos. Cara ngempuk batu katos. Kenapa, kenapa? Jok saja, apa judulnya? Berat, berat, Bu. Bisa, Cing? Bisa. Mencium gini kita. Saya barang, barang, barang. Bincang itu. Nah, kita kan bernama, ya, Cing? Apa? Bernama. Pesan yang mencium. Nah, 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 nah. Ayo, Mas. Cara ngempuk batu. Ula-ulahané jani. pipis logam. Katos. Tekan pipisé jani. Katos. Cara siap kena taji. Katos. Yén mau pergi cari. Bungut ci bedugalan no. Oke. Cara siap kena taji tékol. Oh, kedua apa tékol? Tékol. Cara siap kena taji. Tékol. Baongé jani. Tékol. Sing ngidang nyengengé. Tékol. Aget Wayan Bongol sing milu. Katos. Oke. Tékol. Wah, gitu, wah. Nah. Sampai Wayan Bongol jangan tékol, seraya banyak kurangnya. Maksudnya? Kekeh, katos 15 menit dia suruh tékol. Asik, asik tuh. Bangun ya, bangun ya. Apa tuh? Usuk, usuk. Hei. Aja dulu ngigel, adi misi. Misi desa ini. Desa rai. Ai, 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 yang diundang yang ini, ai. Iya. Terus, terus. Iya. Susah ngene. Wéh, Bang, dia mau bayar baju muda di sisi. Sekarang. Bengong, ibu nemu kejegit ya ni. Bengong, bu. Ini ibu nemu nyonyo ya ni. Nah, wéh, ora. Kéngkén ini sebenarnya. Iya. Nah, dua komisi, dan mungkin, ya, ya udah, kéné, mau busana. Dewa Ratu. Ratu Déwa, Ratu. Duh, menawi tiangé jani. Sami ngranang ledang kayun Palungguh Gusti. Man godoh cenik, cenik. Man bubuk. Misi bé siap asebit. Lebihan saur jak tabia. Mabalih man madagang masih lais. Nak punia, katur nak sapunika makan mayatnya. Man misi bé. Man. Liu banget téh kalau gelasné. Mama, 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 janganlah gitu, bikin malu aja aku tahu. Kalau Mama bungut Mama nyambung, nyambung bungut Mama. Enggak. Enggak. Eh, kamu persis kayak dadong-dadong. Ya. Kenapa ini? Sudah hamil ini. Ih, kamu hamil? Ya. Berapa bulan? 4 tahun. Apa anaknya? Gajah. Kok gajah? Ini di Bulelengnya. Coba dulu, buka godohnya. Godohnya besar sekali ya? Ya, banyak. Banyak. Jadi, makan. Orang pisangnya beli satu, dapat godoh 20. Disipak-sipak begitu, langsung digoreng. Karena dingin, mengkeketan lagi. Aku kira tadi ini godoh apa silit. Apa? Tapi udah aku bilang tadi di belakang, disambut sama temanku yang disiplin itu. Siapa? Si Dedi, disiplin kali dia. Kok disiplin? Udah muda masih melem lagi. Dia sudah jadi angkatan itu. Angkatan apa? Angkatan tinggi, tinggi pangkatnya. Apa? Koplar namanya. Dia ada jadi waktu ini jadi pandong. Waduh, nata baru berjalan gitu, melaib ke gulungannya. Ngeserot. Dia udah jadi mangku? Dia jadi ngiring sekarang. Ngiring apa? Ya, jadi mangku dia, tak bisa-bisa katanya. Kok tak bisa? Asal mencekan betara ngeserot. Ngiring dia, ternyata ngiring dia. Ngiring Sang Hyang Wijin. Jangan begitu. Kita akan ke Nurmaya. Untung aku nggak pacaran sama dia. Kenapa? Genit bajuku. Lama nggak dipakai. Aku juga ini sakit pinggangku, no. Eh, Sambo soalnya. Jangan lama-lama ini, anak saya mau keluar ini dia. Kamu mau melahirkan? Ya, nggak turun ini dia sudah. Tunggu-tunggu dia ini. Jadi kalau dia nakal, anakmu lagi nyujuh-nyujuh, pentil aja, nah. Nah, nah, jangan, jangan. Kita suruh bapaknya nanti urut-urut dia. Biar bisa keluar. Kok ada kayak aroma bungu-bungu gitu ya? Kamu buat yang celeng? Nah, ini ada kamar khusus untuk kamu. Ada. Kamu bertaruh, sira aja ngentut. Jangan gitu. Kamu jelek lah kayak entutku, entutku aduh. Aku minumnya ya cenano. Iya. Kamu jangan begitu. Hari ini adalah hari Kamis. Genit dia. Ini ya rasanya jadi cewek, milah genit. Apalagi aku sedang. Pantesan tadi saya lihat ibu-ibu di sana gini dia di WC. Kenapa itu, Bu? Jangan aja moto, Pak. Ini masih mau keluar ini. Kayak dadongku begitu dah. Begini dia terus. Kenapa dong? Softteknya geser-geser. Jangan bilang gitu, malu dong. Aku juga malu sebenarnya. Hari ini terpaksa begini sebenarnya. Aku berpikir nanti kalau cucu-cucu kita nonton, bagaimana ya perasaannya ya? Kok pekak-pekakku kayak begitu ya? Udah bilang sama anak-anakku, "Bapak begini, biar bisa kalian bayar cicilan," dan begitu. Udah dipaksa. Demi sesuap nasi, aku terpaksa begini biar semua bisa makan. Aku di rumah, aku punya istri. Aku punya anjing kecil juga di rumah. Kasih takut. Eh, suun ya, suun ya. Empat-empat lagi aja, no. Eh, buka. Buka aja deh. Sus, sus, sus. Sakit agak aja gelap. Empat-empat lagi aja, empat-empat aja. Oh, sus, sus. Ih, mbading nih. Moncong nih. Nih. Bajuku dulu tak begini. Adi kemu lakoni. Enggak. Enggak tuh. Ini, ira, ajak telu. Agar naya di bulan hujan, agama. Kayaknya masih ada. Lagunya tuh. Sama, orang juga. Masih bisa menggending, jadi ngelaku genep-genep, yang penting jadi kita. Jadi, mau melihatnya. Coba. Tanggal 31, puncak. Puncak. Sedereng itu Ida Betara pacang medun. Medun, apa penting wae? Artinya apa? Satu pelajaran yang bisa kita petik, Ida Betara kan becik masikian, kemudian iraga harus mapisah-pisah. Mari kita jaga persatuan dan kesatuan, gumanti sida rahayu ngancan rumaket iraga manyama braya. Angkala tetep menjaga persatuan, pura né yang cikal bakal, kéngkén raga banyak cara puncak, nang orang puncak kan yang besik. Kembar, kembar. Betul. Oh, dasar. Diastun ya dadua, tapi tetap menjadi satu kesatuan. Nah. Eka wara ngaran luah, dwi wara ngaran mangapepet, tri wara ngaran pasah peteng kajeng. Angkala sane jani, lan tata pangiatnya. Yang kangguang malu moné, kirang langkung nglungsur geng pangampura, dumadak dumadik bénjang pungkur wénten, tiang malih mriki tangkil, mugi riwastu, sida labda karya sidaning don yang semeton sareng sami. Inggih, ida dané para semeton titiang sareng sami, kala Ida Betara sane dahat kusumayang titiang, kang yang ngluriki dumun titiang prasida nyarengin parikrama puniki, titiang saking Cirebon Mas titiang Sengap. Titiang Dompai. Sokir. Sarengin antuk Wiwit Setiawan, Yamaha dan Sanggar Madulingga nglungsur pamit malarapan antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.